Bonjour à vous, merci de passer par ici et peut-être aussi de découvrir ma chaîne. Allez, c'est parti pour la vidéo du jour. Aujourd'hui, nous dressons le portrait du clan MacKinnon, un des plus anciens d'Écosse, qui a contribué largement à la fondation de l'identité écossaise. L'ancêtre reconnu apparaît sous plusieurs formes graphiques, tantôt Findanus, ou encore Fingon, ou anglicisé en Fairborn, chacun de ces noms provenant d'une même origine gaélique. MacFiongan. Fingon, qui vécut au Xe siècle de notre ère, était un descendant de Kenneth MacAlpine, considéré comme le premier roi des Scots, ou plus précisément le premier roi d'Alba, après qu'il eut vengé la mort de son père Alpine en battant les Pictes au IXe siècle. Finalement, le nom de MacKinnon apparaît comme la dernière forme anglicisée de MacFiongan ou MacFingon. Les MacKinnon sont donc les fils de Fingon. Le clan est très lié à l'abbaye d'Iona, fondée au VIe siècle par saint Colomba, dans le cadre de sa mission d'évangélisation de la future Écosse. Plusieurs chefs de clan ont d'ailleurs été abbés d'Iona, et on peut admirer la croix de MacKinnon, qui date du XVe siècle, juste devant l'abbaye. La petite île d'Iona prolonge en fait sa grande voisine, l'île de Mull, où était basé le clan à l'origine. Après des revers avec les MacLean, le clan s'est ensuite établi sur l'île de Skye, grâce à l'octroi de terre par Robert de Bruce, après la victoire de Bannockburn en 1314. Une victoire à laquelle le clan prit une part active. Le château de Dunakin, situé sur cette même île de Skye, est plus tardivement devenu la résidence principale des lairds MacKinnon. Les MacKinnon ont bien sûr également contribué aux rébellions jacobites des XVIIe et XVIIIe siècles. À ce titre, un des épisodes les plus fameux de cette période est l'aide fournie par le clan pour couvrir la fuite de Bonnie Prince Charlie en 1746 après la déroute de Culloden Moor. Le clan est représenté par plusieurs tartans. En voici 4 principaux. Le symbole ou crest du clan représente une tête de sanglier tenant un os, un tibia, appartenant à un cerf. Cette figuration se rapporte à une histoire de chasse où le sanglier a été maîtrisé en bloquant les mâchoires avec un os de cerf. La devise ou motto Audentes Fortuna Juvat est une formule héritée du poète latin Virgile. Auparavant, on avait plutôt un slogan. D'ailleurs, au passage, le terme slogan nous vient du gaélique, signifiant cri ou appel au peuple. Ce slogan se traduit par Remember the death of Alpine, souviens-toi de la mort d'Alpine. Il s'agit ici du père de Kenneth MacAlpine, défait et assassiné par les Pictes à Galloway en 834. Ce cri de ralliement date du XVIe siècle et a donc par la suite fait place à la devise en latin. Quoi qu'il en soit, je vous souhaite que la fortune sourie à votre audace et vous dis à bientôt pour un autre clan.